Aajuku unammillualaartorujussuupput aamma. Kuupartornikkut. Jakob Kæknerilu. Alaskameersoq. Ja, ja. Tassa. Assut appasippoq taakku unammisut. Ataatungeqqunniarsarigaat aappaata natermut tungajaavittarpoq. Tassa illuatungilerniangaaramiuk. Unammineq aamma ilai unammisut ilai malinnertarput ilai qaffasinnerusoq tassa imaat. Qulaatungaat, timi qulaatungaanersiornerusoq ilai appasinnerusoq iluatsinniartaramik. Assa. Albertsermiut iluatsippaa, iluatsilaavikkaluarpaa, kisianni aamma tigusaqanngitsoorluni sapakikkamiuk erniinnaq. Alaskamiuk sisamaraarluni siuaqqavoq. Aamma unammisuulluni ippinnalaassooq. Takusinnaanagu piffissaq qanoq ingerlareertiginersoq. Piffissarlu qanoq sinnerutut annertutiginersoq. Issagiatornalaassooq. Aana torrallaavippaa Albertsermiut unammisani. Fireman's carry-mik taasartagaatigut illu. Tappavunga seeqqummeqqapajaaraluarluni taamatut. Puinnanngitsoortoruna suli aamma. Sooruna illuatungilerneraniguna immaqa. Unammisut nikuilluta aallarteqqipput. 30 sekundinngooq sinnerupput unamminerup siulliup ingerlanerani. Albertsermiut ingerlalluarnerusoq malunnarpoq. Pointilersuisut aamma kukkusugunik ingerlakkaat aappalaartoq nalunaaqutaq. Tassa 10 pointinik siuarluni. Albertsermiut Coopersen. 10-0. Pointinnalluni ajugaavoq. Next match between Devon Banfield and Sean Walton. 62 kilos male. Taava angutini 62 kilo oqimaassusillinni unammisussat tulliit. Devon Banfield unammissuaq Sean Walton Alaskameersoq. Tassa 62 kilo angullugu oqimaassusilinni maannakkut unammilerput. Banfield Waltonilu. Ja, unammineq aallartippoq. Banfield taanna ingerlallualaartarami aamma. Alaskamiut pointinik marloraarpoq. Maannakkut. Aana. Tassa. Unammisaa Albertsermioq Devon Barnfield assorujussuaq mianersorpoq. Nunamut tungajaavittarpoq. Kisiannili Alaskarmiut niua tiguaa. Tiguaa. Kisiannili suli tassa aqutarilinnginnamik tuluanut perpiannginnamik suli pointinnanngilaq. Ikueriaannaasutut ikkami. Pointinnanngilaq. Nakkutilinginnamiuk uppitillugu tunuanut pilluni. Yes. Yes. Alaskarmiut eqqortumik iliorniarsarigaluarput tassa unammisaa appasissorujussuugami marlunnik pointinnaffigaa. Tassa unammisaa nunamut tungajaavittarami seeqqummerluni. Pissinnaasani taava illuatungilerniarlugu arlaatigut akeriartarpaa Alaskarmiut. Aamma taakku unammillualaalerunarput. Suisujaamik piffissaq tamakkerluguluunniit unammeriaannaapput. Imminut tigulluartiternikuugaluarput kisianni soorlu aalajangerniarnera taanna. Naamik. Unamminerup immikkoortuata siulliup 20 sekundit sinneruai. Albertsermiorlu tunuani pinerminut pointinik marlunnik pissarsivoq. Unammisami tunuatungaani pineratigut. Aamma aalersimagunarami Albertsermioq Devon Barnfield. Naa. Uanga kakkiinnartoq. Tassa unamminerup immikkoortuata siulliup naavoq, 3 minutsit siulliit ingerlareerput. Unammisut naligiusarput. Alaskarmioq 6-2-mik siuaqqavoq. Atman Alaskarmioq suu 6-2-mik siuaqqavoq. Taavalu 30 sekundit uninngalaariorunik unammineq aallarteqqissuaat. Saam maaniinnermi malittarisassat allanngorartuartarami sivisussusaa ilaanni ataannalertartillu. 1 minut uninngasartillu. Ui, inuusuttuunit nalaani aamma piffissarisitaasut allaanerulaartaraluarput. Unammisut tassa. Allania. Malunnartumik Albertsermiut imatorsuaq appasikkunnaarpoq massakkut immaqa mianersornera killeqalersimagunarpoq. Aammalu saassussinerulaartarnera malunnarpoq. Iluatsippaalu Alaskarmiut tassa uppitiitigalugu ulikartikkamiik taavalu tui tutsinniarsarivai. Taliata talerperliup tigulluartuuni tassa eqqissisimaguni naamik, naamik tassa. Illuatungaanut pilluni. Aappani uppisippaa. To pointinullu marlunnik pissarsilluni. Taava ulikartinniarsarissavaa, imaluunniit kaajallatsinniarsarissavaa. Kisianni taama pisoqanngitsoq nikuisinneqarpoq. Unammisut aamma malunnarpoq. Sivisuumik iluatsitsiniartarpoq nikerfallutik arlaatigut igeriarnissaanut, tigoriarnissaanut iluatsinniarlugu. Aana Alaskarmiullu iluatsippaa. Tassa ammukaariataariarluni qummut ajaatigalugu siumut ingerlariarami unammisanut uppitippaa. Taamatullu aamma pointinnassutigalugu. Ulikartinniarsarivaa. Taavalu aamma talii tassa iluatsinniarsarivai talii aqutarilerlugit qungasiat tigullugu. Taamatullu tui tutsinniarsarinera tassa massakkut eqqissisimasumik periaruni iluatsissavaa, aajunalu tassa iluatsippaa. Aalangerlugu ajugaavoq Levi Ferris Alaskameersoq. Ajugaaffigalugu Ty Plamondon 68 kilomi. Maannakkut unamminerit arfineq-marluk ingerlareersut immikkoortoq arfineq-sisamaanni. Alaskarmiut sisamariarlutik aalajangiuilluta ajugaapput. Sisamariarlutik taavalu ataasiarlutik pointimik ajorsariarlutik ataasiarlutik pointimik ajugaallutik. Taamaalillutillu 5-1-imik siuaqqagallarput. Imannak 5-2-mik. 5-2-mik siuaqqagallarput. Maannakkut unammisut tullii aallartipput. Tassa 75 kilomi. Tassani Alaskameersoq Caden Gerlach 75 kilomi aallartilluarpoq. Logan Rumbold Albertameersoq unammivaa. Tassa uku unammisut kingulliit. Unammisut kingulliit uani aalajangiisuumaarput nuna taakku imminut inissisimanermini qanoq angusaqarnersut. Alaskarmiut ingerlalluaannaruni. Tassa uani nuna immikkoortitaarluni holdit unammineranni ajugaasutut inississinnaapput. Taamatut massakkut 5-2-mik siuaqqagallarnermik. Kisianni tassa unammisut pingasut suli ingerlanneqartussaapput. Pissanganarpoq taamaalillunilu. Taannalu pissanganeq immaqa uunga killeqarallarpoq, tassa Alaskamioq ajugaavoq. Caden Gerlach ajugaaffigalugu Logan Ramholt 75 kilomi. 10 pointinik siuarluni ajugaavoq. Maannakkullu 82 kilo. Angut inuusuttuaqqani Alexander Barnfield unammissavaa Joshua Gooden Alaskameersoq. Oqartariaqarpugut Alaska maannakkut nunakkuutaarluni, holdikkuutaarluni unamminermi siuttutut inissikkallarpoq. Tulliulluni Alberta. Tassa unamminiut kingulliit aallartinnginnerani taama inissisimalertoqarallarpoq. Maannakkut unammisut. Alexander Barnfield Albertameersoq. Unammillualaartukasiuvoq. Aavalu aamma iluatsinniarsaaq aappaalu minnerulaarami tassa appariarluni kivikkiarlugu nunamut tutsippaa aalajangernissaanut periarfissinneqarluni taamaalilluni. Talia saamerleq tigulluarniarsaraana aappaalu aqutaralugu kisianni tassa. Aap, yes. Aalajangerluariaramik Alaskarmiup Joshua Gudenip Alexander Barnfield ajugaaffigaa 82 kilo. Taava tassa oqartariaqarpugut Alaska maanna siuttuuvoq. Nuna ataasiakkaat tallimaasut akornanni siuttutut inissippoq. Maannalu angut inuusuttuaqqanut oqimaannerpaat 90 kilo angullugu oqaasimaassusillit. Dakota Coley Albertamiit unammissua Austin Ferris. Austin Ferris. Soorlu taanna Ferris una Levi. Ferris qatanngutigigunara. Asukiaq. Aamma aperigaanni qatanngutigiikkaluarpoq oqinnerusoq ilaa unammisartoq Alaskameersoq. Qatanngutiginiaraq immaqa. Nå, tassa oqimaannerit 90 kilomi Dakota Coley unammivaa Austin Ferris. 90 kilo angullugu oqimaassusillit. Tassanilu Alaskamioq 2 pointinik siuarpoq. Siuarpoq. Iluatsinniarsarivaa. Unamut tutsillugu kisianni iluatsinnagu. Taava unammisut aamma angissusai. Qummut takissusai. Apeqqutaatillugit aamma tassa unamminermi taktik ilisinniagassaasarami angisooq takisooq unamminiaraanni taava qanoq nammineq takivallaanngikkaanni. Aat uppitippaa Alaskarmiup pointinulli marlunnik pissarsilluni tassa Austin Ferris. Unammisanut uppitippaa. Alaskarmiut minnerilaarami unammisamininngaanniit annertoorsuunngikkaluamik kisianni tassa atorluarsinnaagamiuk. Alaskarmiut aamma uppitippaa iluatsillugulu tassa aalagereerlugu aamma ajugaappiaa. Taanna suisungaanngilaq. Alberta, Alaskap akornanni taamaalilluni unammineq naammassivoq. Alaskarmiut 8-2-mi ajugaapput. Ajugaallualaavillutik tassa unamminerni arfinilinni unammisat aalageerlugu ajugaaffigaat. Albertarmiut unammisut akornanni ataaseq aalagivilluni ajugaavoq. Taavalu ataaseq pointimik ajugaalluni. Alaskarmiut marluk pointinik, point aqqutigalugu ajugaallutik. Taamaalilluni oqartariaqarpoq tassa Alaska maannakkut siuttunngorpoq. Unamminerit immikkoortuisa kingullersaat ullumikkut aallartitsinnagu. Tassani unammisussaallutik Yukon aamma Nunavut. Unammisut massakkut unammereersut imminnut ilassereerpata, taavalu unammisussat aamma imminnut ilassereerpata, ullumikkut immikkoortut kingullersaat qulingat ingerlatinnialissuarput. Tassanilu unammissallutik Yukon aamma Nunavut. Taava Yukon arfinilinnik peqataatitaqarpoq. Taavalu arfinillit Nunavummiut unammissallugit. Taava taanna pereerpat, unammineq naammasseriarpat, medaljiat agguaanneqartussaapput, guld til sølv bronzerlu. Aamma oqaatigineqarsinnaavoq maannakkut guldinnattussaasut tassaapput Alaskarmiut, sølvinnattussaallutik Alberta. Pingajussaat kikkuussanersut tassa pissanganarnerpaagunarpoq maannakkut unamminissani inissinnissani. Taamaalilluni aamma ukiut siuliinut sanilliullugu 2014-imi nunap Issittormiut unammiuaarneranni Fairbanksimi ingerlanneqartumi tassani Alaska guldinnassimasoq. Alberta North silviinnalluni, taavalu Northwest Territories bronzinnassimalluni. Ukioq manna maannakkuugallartoq takusinnaasakka malillugit tassa imatut inissisimasoqarpoq, Alaska holdikkuutaarnermi unammiuaarnermi guuldinnattussanngorpoq Alberta silviinnalluni, taavalu unamminerit kingulliit takutikkumaarpaat kikkut bronzinnassanersut. Maannakkut tassa unammisut tulliit piareersarneranni uku pointit katersorsimasakka allattukkakka misissuataalaassavakka. Alberta. Maannakkut tarrisimalaarami nuilerpoq aana. Nunap Issittormiut unammiuaarneranni maskotti Kuluk aana ilassinnikkiartorami. Seeqqora annernanngitsup immaqa paalaassagaluarpara. Yes, aana. Unammilliinnaqaaq Kuluk. Kuluk. Puisaasaarannguaq Kuluk. Taleruatigut tigoriarlugu niviarsiarannguaq uppisippaa. Aamatullu talia aqutaralugu alangeeriarlugu. Kivinniarsarivaa unikartillugu immaqa iginniassallugu. Ja, ja. Taamaalillutalu aamma ilassilaarparput, una ukioq manna nunatsinni Kalaallit Nunaanni Nunap Issittormiut unammiuaarnerani ilisarnaataasoq maskot Kuluk. Nuanniup taamatut takkutilaarluni ilassinninnera. Peqataasut dommerit ikiuuttullu ilasseqattaarpai tulleriiaarlugit. Yukonimiut unammiuaartut ilassiortorpai maannakkut. Aa, ja. Nuulluaqquaasi aamma sinerissami isiginnaartut. Tassa maannakkut Kangillinnguup Atuarfiata timersortarfianiippugut Nuussuarmi. Maannakkullu unammiuaarnerit immikkoortuisa kingullersaat qulingat aallartinnialerlugu. Tassani unammisussaallutik Yukon aamma Nunavut. Northwest Territories unammigamik Nunavummut 03. Taava Alberta North Canadamut, Alaskamut unammigamik 2-8. Taava Nunavut Yukon. Tassa unammisussat kingulliit Yukon Nunavut. Tassani point katersorneqartoq aalajangiisussaapput. Takusinnaasakka malillugit nummer 3, 4 inissinnissamik. Tassaapput Nunavut aamma Yukon. Tassani. Unammisussat siulliit arnat inuusuttuaqqani 55 kilo. Imiki Taramora aamma Tanja Tuugaaq. Imminnut ilasseqqaarallassapput unammiuaartussat. Maannakkumut takusinnaasakka malillugit Nunavummiut. Nunarleriat unammereernerminni 2. 5. Jacob Melanson and Troy McBath. Yukon 2. Shane Melanson and Andrew Tucker. And the next Uani takusinnaasakka malillugu maannakkut kisitsisit qimerluataalaareerlugit. Uani unamminermi angusat aalajangiisussaapput kina nummer 3 4-nngornersoq. Itsitut tootut inissipput Alaska. Taavalu aamma Alberta. Uanilu kingullerpaatut tallimaasuni aamma inissipput Northwest Territories. Taavalu unamminermi ukunani 3 4 Alaska. Aatanaami, Yukon aamma Nunavut. Tassa kikkut ajugaanersut aalajangiisussanngorput. Kikkut bronzinnassanersut. Siulliullu aallartipput, 56 kilo, 55 kilo. Imiki Taramoro, Yukon. Sania Tuugaq, Nunavumminngaanniit. Aavalu tassa sisamanik pointinnarpoq. Aalajangerlugulu inissereerlugu alallatsiarnerinnani tassa Yukonimioq. Alallatsiarnerinnaani naatsorsuininni ajugaareerpoq. Aalajangerlugu. And the next match is Crystal Martin versus Matilda Pinson. 65 kilomi unammisussaq Crystal Martin Yukonimeersoq, Matilda Pinson Nunavummeersoq unammissavaa. Tassa dommerip misissuaarlugit unammineq aallartippaa. Tassa eqqumiigilaarpara suut ukua unammisut naalleraanni imatorsuaq tunngikkaat. Freestylemi tassa niminiut naalleraannerlu atorneqarsinnaasarami. Græsgromarskimi naamik naalleraanni atorneqarneq ajorami. Kivilaarlugu naallerlugu igitseriarneq assorujussuaq atigarinngilaq. Yes, nikuillutik unammeqqissapput Matilda Pinson aamma Crystal Martin. Maannakkut aappaa 2-0-imik siuaqqavoq. Nunamut tutsikkaluarpaa. Kisianni suli tunuatungaani pinnginnami aqutarilernagulu pointinnanngilaq. Illuatungilerlugulu unammisaata aamma niuata talerperlugu tiguaa. Taavalu susoqanngiinnarput, susoqanngiinnarmat maannakkut nikuisitaagallassapput unamminerlu ingerlaqqillugu. Ila. Iluatsinniaraluarpaa Nunavummiut. Kisianni iluatsinnagu Yukonermioq marlunnik pointinnaqqippoq. Maannakkullu sisamaraarluni. Aava nikuisinneqaqqipput. Unamminerlu aallaqqaataanit. Ja. Aappaa sisamaraartoq, aappaa marlunnik pointinnappoq, sisamannat taamaalilluni. 4-1. Maani anillareersimasoralu uninngitsuungajapput unammisut. Yukonimmiut pointinnanngitsoornerat qisuariarfingajavippaat træneriata. Ja. Tassa iluatsilerpaa talia. Tassa talerperleq aalajangereeramiuk tassa tigulluareeramiuk. Piinnariaruni tassa Nunavummiup ajugaaffigisinnaavaa. Kisianni iluatsinngitsoorpaa. Naak unammisaata qungasini assoroortilaavissorpaa. Iluatsingajavikkaluarpaa nunavimmiut. Pissanganassagaluarpoq nunavimmiut ajugaasimasut taamatut aalajangerlugu. Ei, kingumut tioriarnerliorlugu aamma nallaannarluni tassa. Naligiittorujussuupput maannakkut pointitigut tassa. Yukonimiut quleqarluni siuaqqavoq nunavimmiut arfineq-pingasoraartoq. 3 minutsit siulliit unamminerup piffissaa siulleq ingerlareermat maannakkut 30 sekund anersaartulaarallassapput unamminerup nangeqqitsinnagu. Siusinnerup soorlu oqaatigereeriga unamminerup uuma Nunavup Yukonillu akornanni inissitsiternera aalajangiusimaarpoq kikkut bronzinnassanersut nummer tre-nngorlutik. Tassa taamaakkami pissanganalaarpoq. Unammisussat arfiniliinnaapput. Ai, Yukonimiut iluatsillugu unammisanut uppitippaa, taavalu aamma talii tamaasa aqutariamiit najugaavoq. Kestrel Martin, Matilda Bengtsson ajugaaffigaa 65 kilomi. Taamaalillunili Yukon 2-0-imik siuarallarpoq. Tassa inissikkiartuaalerput. Kisiannimi suli unamminerit tamakkertinnagit aalajangiisoqarnavianngilaq. Between Hannah King and Kira Stark. 71 kilos female. Oh, who's in third? Okay, I'll try and find out for you. Tassani dommeri aperilaariaq qulakkeerniarlugu. Taamatut inissisimanera malissagaanni tassa. Uani ajugaasut aalajangiisuujumaarput. Maannakkut Hannah King, Yukonimeersoq 71 kilomi, unamminertaqanngitsumik Kira Scott tassa taliminik saamerlermik ajutoornikuugami unamminertaqanngitsumik ajugaavoq. Taamaalillunilu Yukonimiut arnartai 3-0-imik Nunavummiut arnartaanut ajugaapput. Maannakkullu Yukonimiut angutitai inuusuttuaqqat Nunavummiut inuusuttuartaanut unammissallutik. Siulliullu aallartereerput. Tassa 68 kilo, Jared Peterson, Tommy Duugaaq unammivaa. Yukonimeersoq. Tassa maannakkut unammilluavipput. Taavalu pointinnappoq. Ja. Yes. Tassa unammiuaarnerni ukani dommeri peqataasut ila aperilaarakku tassa massakkut uani ajugaasussat bronzinnattussat apeqqutaalluinnarput kikkut. Ukua kingulliit unamminerit pingasut angut inuusuttuaqqanik ingerlanneqartut qanoq inerneqarnersut. Taanna aalajangiisuujumaarpoq kikkut bronzinnassanersut. Ukioq manna 2016-imi nunat Issittormiut unammiuaarnerani bronzinnattussat maannakkut unamminerit kingulliit pingasut inernerisa aalajangiuffigiumaarpaat. Naikku assortuussuteqalaaramik. Kigaallisillugu dommeri peqataasut ilai isiginnaaqatigivaat susoqarsimanersoq. Maannakkut atortorinnermi tassa suna tamarmi immiinneqartarami. Qulartoqaleraangat kinguporsortilaapallukkiarlugu susoqarsimanersoq takuneqarsinnaasarami. Timersornerni allani tassa aamma taama atortoritsigaluni soorlu arsaannerni tamakku imatorsuaq massakkut atugaanngitsut. Timersornerni ataasiakkaani atugaalereernikuugamik tamakkiisumik. Qulartoqalersillugu. Piffissaq unitsilaariarlugu taava takupallunneqartarpoq susoqarsimanersoq aalajangiisoqartinnagu. Yes, unammineq ingerlaqqissooq. Tungujortoq. Nunavummeersoq alliussaaq. Taavalu Yukonimioq. Aappalaartoq tunorliissalluni. Tassa. Ukataavissorput unammisut aamma nalugunannginnamik suna unammissitiginerlugu. Qanoq ajugaanissi massakkut pingaaruteqartiginersoq. Unammisut ataasiakkaat naggaterpiaani paasereersimagamikku. Nunavummiut iluatsippaa tassa torrallaavillugu taamatut illuatungaa tigerianngitsoq kisiannimi ingerlateqqiinnarpaa. Aamma sappanngippaa una. Taliata illua annaanaveersaarlugu tigoriarsimasuuni iluatsissimasinnaagaluarpaa taamaalillugu aalajangerlugu. Yes, nammineq ingerlaqqippoq piffissaq. Aneq sinneqartiginersoq. Uinnaraa immaqa suaartaatigilissuaa sekundit. Sivikkiarlugu Yukonermiup uppitippaa unammisani tunuanut pilluni taamatullu 2 pointinnalluni. Aamma pointinnaqqippoq Nunavummiorlu aalajangerpaa tassa. Aana tuiata talerperliup tunnissaa amigaatigiinnarpaa. Ipeqarnavianngilaat taamatut aalajangereeramik. Tassa erniinnaq tutsissinnaavaa. Ai, ipeqarnaveersaarlugu una. Aniguiqqajaavoq kisianni suli iluatsinngilaa Nunavummi aamma aniguiup illuatungaani saalluni. Anillariarama aniguiup. Piffissaq unamminermi siullermi naagallarpoq. 3 minut ingerlareerput. Yukonimioq 11-6-imik siuaqqavoq. Maannakkullu Yukonip Nunavullu akornanni unamminermi tassa 3-0-imik Yukonimiut siuaqqagallarput, unammisussallu pingasut kingulliit sisamaat massakkut pingasut kingulliit tassami unamminermi arfinilinnik ingerlanneqartussani sisamaat maannakkut ingerlanneqarput. Ja, ja. Yes, unammineq immikkoortup aappaa aallartinnialerpoq. Tassani unammipput Jared Peterson, Yukon, unammillugu Tommy Dukbak, Nunavut. Ja. Taakku naligiittorujussuupput aamma unammisut. Iikanneq misilittakkamik malunnarpoq inissisimaqatigiippajaartoq. Tutsikka 17. Pointinnaarluni 17-inik UK-nermiut ajugaavoq. Nunavummiut arfineq-marlunnik pointinnaat taamaalillunilu pointinik qulinik siuarluni ajugaavoq Jared Peterson ajugaaffigalugu Tommy Tuaq Nunavummioq. Between Jakob Melanson and Troy Magpie. 75 kilos male. 75 kilo maannakkut Jakob Melanson unammissua Troy Magpie Nunavummioq. Maannakkut tassa 4-0-imik inissisimalerpoq UK-rni. 4-0. Taamaalilluni oqarsinnaavugut Yukon bronzinnattussanngorpoq. Point kiseqqissaarneri allat takutitsinngippata tassa. Unammiuarni taamatut naammassinissaa ilimanarpoq. Yukonimiut Nunavummioq Troy Magpie iluatsinniarsarigaluarpaa. Aalajangerniarsaralugu talia tungasia. Arlaatigut tigoriarniarsaralugu. Kisianni iluatsinngilaa. Maannakkut tassa. Dommerip inissitsilaartarpaa unammisut. Taamatut patittaatipajaarnatik. Eqqissisimasumik unammineq ingerlateqqullugu. Kataarput soorunalumi unammisut tamarmik. Tiguniarsarigaluara Yukonimiup Jakob Melansonip unammisani tuluani pivoq taamatullu marlunnik pointinnallugu. Unamminerlu, unammiffiup avataani pimmat unitsinneqarluni maannakkut. Taqqissaaq. Nunavummioq pointinnappoq marlunnik. Kingorna tungaanut pigami. Misiliiniaraluartoq talia. Arlaatigut iluatsinniarlugu nikivisitaappat. Yes, Nunavummiut aamma pointinnaqqippoq tunuata tungaanut pigami. Aamma talia iluatsinniarsarigaa soorluuna Yukonermiut qasulereersoq taamaalilluni Nunavummiut iluatsingajaavit naamik nikuiseqqaarpaa aali. Aana iluatsingajanniarsarigaluaraa talia. Tassa taamatut unamminermi aamma konditioniginnissaq pisariaqarluinnarpoq. Immaqa 2 gange 3 minut sivisoorsuartut eqqarsaataanngikkaluarpoq. Kisianni tamaviaarluni timi tamaat atorlugu nukersoraanni konditioniginnissaq pisariaqarluinnarpoq. Aamma unamminermi ilaatigut takuneqarsinnaavoq ilai sukkasoorujussuit tamaviaartorujussuit aallartikkaluarlutik piffissaq siulleq ingerlaannartoq. Silaannaaruttuuppajaartut illit tamaviaarunnaartartut. Tassani sungiusarsimanermik inissisimanera aamma takuneqarsinnaasarpoq. Ja. 7-4. Pointitivut inissisimagallarpoq. Tassalu unammineq tassa. Piffissaq siulleq ingerlareerpoq. 30 sekundit ingerlareerpata unamminerup tullia aallartinneqassallugu. Trænerip unamminerup immikkoortuaa aallartitsinagu unammisartuutit siunnersorluarsimassavaat qanoq ingerlaqqeriassanersut. Piffissarititaasut kingulliit 3 minut naannginnerani aalajangiisoqarsinnaaniassammat. 7-4-mik inissisimagallarpoq. UK-nimi arfineq-marluk. Talia nutsullugu igeriaraluarami tigunerliorlugu taamatut tamakkiisumik imaattunngilaq. Ukua Amerikami, Amerika avannaaneersut paasisartut Europamiunut sanilliutissagaanni tassa malunnarpoq imatut igitseriarnerit, tali imaluunniit allatullu timi qulaatungaatigut igitseriarnerit atorpallaanngilaq, taava niut annerusumik freestyle tassami ilisarnaata tassa niut tigullugit uppititseriaanerit atornerujussuugaa malunnarpoq. Uanga unammissut tamarmik qasulersut malunnarpoq. Anersaartukuluttorujussuupput. Aval tamakkiisumik ingerlatsiunnaartut. Tiguseriarnermik igitseriarnermik. Kisianni nunagummioq marlunnik pointinnappoq. Aappani uppitillugu tunuani pigami. Marlunnillu pointinnaqqittuuguni ajugaasinnaagaluarpoq nunagummioq. Talia nunagummiup tigummivaa. Taamaalilluni aappalaartumik atii tassa tunuani pilerpoq, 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 pilerpoq. Kisianni Talia suli peranngilaa. Iluatsinngippagu tassa. Aap, marlunnik taamaalilluni pointikkaarluni aamma illuatungileramiuk. Pointinnaqqippoq aamma. Taamaalilluni 14-6, tassa suli pointit marluk nunagummiup amigaatigiunnarpoq. Amigaatigivai ajugaariassagaluaruni pointinik qulinik siuarluni. Qa, qa, qa. Artortoortaramikki. Tassa aamma pisariaqarami, timik nukittuujunissaq paannittartuugaanni. Illuatungerisaq artigarinagu kivissinnaasariaqartoq unammilluaramagaanni. Oqimaassut illuatungilerlugu, illuatungerisaq imatut kivissinnaanissaa tamatuma igeriarsinnaanissaa tassa pisariaqarami. Yes. Dommerit aasiit. Isumaqatiginngilaramik pointit pillugit, pointilersuineq. Tassa dommerit pingasuugalugit taamatut ilaanni inissittoqartarpoq. 1 point, 2 point pissarsissanersoq. Sunalu tunngavigalugu. Taava aana massakkut tassa træneri peqatigalugu. Isumaqataannginnami tigummivaa taanna. Taava Yukon-imiut aalajangissavaa. Unamminermi qanoq ingerlaqqittoqassanersoq, angusaqartoqarpat pointit taanna qanoq inerneq kimut tunniunneqassanersoq. Tiaana utertillugu aasiit takulaassuaat. Qanoq pisoqarsimanersoq immiunneqartut. Taaka isiginnaaruteeraannguakkut kingumoortillugu piffissaq unitsilaariarlugu. Kingumoortillugu takulaassavaat susoqarsimanersoq. Tassa point 14-4-mik inissikkamik. Taamaalilluni taamatut angusaqartoqarpat. Nunavummivoq, Nunavummioq. Quleraarluni pointinik siuarluni ajugaasussaallutik. Kisianni tassa suli aalajangerneqanngilaq taanna. Dommerit misissorpaat. Unammissut immaqa qujarutiinnarpaat, imaallaat anersaartulaassapput unammeqqitsinnatik. Silaannaaruttuungajannguatsiarami ilaatigut. Aana dommeri taaka. Dommeri nerrivianni isiginnaaqattaarpaat. Aalajangiiffigisussaallugulu qanoq susoqarsimanersoq taannalu tunngavigalugu qanoq pointiliisoqassanersoq. Unammiuaarnerni uku ingerlanneqartuni maannakkut immaqa immikkoortut qulit ingerlaneranni aatsaat sivisutigisumik taamatut dommerit misissuaqqissaalerput. Aalajangiviginiarlugu qanoq pointinersuisoqassanersoq. Taaka uteqattaarpaat. Unamminerit kingullerpaat marluk aappaat maannakkut ingerlanneqarallarput uninngagallarporlu. Pointilersuinermut tunngatillugu dommerit isumaqatiginngikkallarami qanoq. Qanoq pointiliisoqassanersoq. Isaam. Dommerisoq unammiuaarnerni ukiuni dommeriusoq. Sisamaat peqataasut tamakkerput. Tassa aamma pingaaruteqalaarami ila kina pointinnannerlu qassillu. Taamaalilluni unammineq aalajangiivigineqartussaagami imaluunniit naamik arlaannik aalajangiisoqaraluarpoq. Kisianni isumaqatigiissimagunarami immaqa ingerlaqqinnialerunarpoq. Yukon-imiut træneria taakku oqaloqatigivaat hoveddommeri. Yes. Ingerlaqqinnialerunarput. Ingerlaqqinnialerput. Taamaalilluni Nunavummioq pointinik qulinik siuarluni Troy McQuack, Jakob Melanson Yukonimeersoq ajugaaffigaa. And next match between Shane Melanson and Andrew Tucker, 82 kilos male. Taavalu ullumikkut unamminermi, unammiuaarnerni immikkoortut qulinganni unammisussat kingulliit marluk, 82 kilomi Shane Melanson, Yukonimiup unammissua, Andrew Tucker Nunavummioq unammissua. Tassa maannakkut inissisimani imaappoq Alaskarmiut guuldinnattussaallutik, Yukonimiut bronzinnallutik, taavalu Alberta sølvinnattussaallutik. Uani unamminerup inernerisaa apeqqutaajunnaarpoq, tassa Yukonimiut sisamariarlutik ajugaanikuugamik siuarput. Ai, atorpallaavissuuvoq Yukonimiup. Sakkortuumik assut tunnera tusaaneqarsinnaalluni aalajangeriarlugu pisillugu ajugaavoq Yukonimioq. Shane Melanson 82 kilomi ajugaavoq, ajugaaffigalugu Andrew Tucker Nunavummioq. Taamaalillunilu en, to, tre. Taamaalillunilu Yukon Nunavummut 5-1-imik ajugaapput. Tassa immikkoortut qulingasat ingerlareerneranni maannakkut. I would like to ask all wrestlers to shake hands, everyone. Unammiuaarnerit qulingat ingerlareerneranni nunat ataasiakkaat unammisartuisut tamarmik unammereerneranni maannakkut imatut inissittoqarpoq. Naatsorsuinikka pointit allallu naatsorsornerat kukkusimanngippata kisianni tassa Alaska guuldinnattussanngorpoq. Alberta nummer to-ulluni sølvinnalluni. Taavalu Yukon nummer tre-nngorluni bronzinnuttassanngorluni. Nummer fire-tut Nunavut inissippoq. Taavalu Northwest Territories nummer fem-itut inissilluni. Ukua unammisut kingulliit imminnut ilassereeriarpata. Taava uiaminnik agguaassineq ingerlanneqarumaarpoq. Nummer et, to, tre-mut peqataasimasunut. Maannakkut sunerput taaka Yukonermiut. Tassa programmi malillugu unamminerit naammasseriarpata taava medaljianik agguaassinissaq pisussaassaaq. Una aperilaariarlugu utaqqilaar. Yukon won it. It was tied 25-25, but they had more pins, so they win. So yeah, it was a tied duel. Okay. Really tight. Yeah. So they got third. Yeah, I believe so, yeah. Ja, tassa dommerit peqataasut ilaat aperereerlugu taavalu naatsorsuinerit ingerlareersimasut pointit angusat aallaavigalugit. Yukon nummer tre-tut inissippoq. Tassa Nunavummi sanilliullugu amerlanernik aalajangiullutik ajugaasimagami, ajugaasarsimagamik peqataasut. Taamaalilluni tassa Alaska guuldinnakkiarluni Alberta sølvinnappoq. Taavalu Yukon bronzinnalluni. Nunavullu pointit allallu naatsorsoraanni naligiissimasorujussuupput. Kisianni ajugaasimanerit aalajangerlugu unammisartut. Taakkua Yukonermiut amerlanernik angusaqarsimagamik taamaakkami nummer tre-tut inissipput Nunavummut sanilliullugit. Maannakkullu tassa Medaljer session at 3 o'clock. Kutaaliinniartitsisoqassaaq pingasunut. Nalunaarutigineqarpoq. Nalunaarutigineqarpoq pingasunut medaljanik tunniussisoqarumaartoq, agguaasoqarumaartoq. Pingasunut ingerlaqqissuugut tassani ajugaasut tullinnguuttut nummer 3-nngortullu medaljiannakkumaarput. Okay. Ja, tassa maannakkut unammiuaarnerit nuna Issittormiut unammiuaarnerani paanilluni nunakkuutaarluni unammineq maannakkut naammassivoq. Taavalu maani Nuummi, Nuussuarmi Kangillinnguit Atuarfiata timersortarfiani aallakaatitsinerput taamaalilluta naammassivarput. Qujanaq.